ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios king sala. Ing munang misterio ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat na misteryo king sala, ing pamanaliwa na aske Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pamanyubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Datang nu sa pu, king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiubutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Magnobena tana pu kang Santiago Mayor. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mapalad a tutung apostol Santiagong kekeng patulunan, king pamakiarap na ning malmung indu king Dibinong Maestro, at king pamanyaud na king masanting a lugal para kekayu, king kayarian na ning banua, minuna mu nang inapse ing kekang katapatan, king pamanuki king Ginung Jesus, ban ipanaral ing banal a ebanghelyo. Ipanigapu mi pu keka, o malming patulunan, ipakit mu sa pu kekami ing tune dalan king pamanuki kang Kristo. Ituru mu kami king iti e ya masaguli nune bagkus mangaintulid kasakitan, anti na ning delanan mu mu naman kabang pagmulan mu ing kekang pamanaral. Migising sana karing kekaming kaisipan, king ing tune kasuyuan, e manintun parangal, o nanu pa mang pamangilala. Sumangid ning yatung manintun puri king nanu mang bage a kekeng daraptan, imulat mu pu kekami, tapat at mapagkumbabang apostol, ing tune ablas a sukat ming tanggapan kaniting banal a dapat, a layap keti yatu, nune atsu king ligaya karin banua. King kekang pamamilatan, o nuan a apostol ning Ginu, isadsad mi sanang tutu ing pamibie-bie mi agpang king penaral mu, ban kanita, potang miras na kami mu naman king kakarinan mu karin king banua, mangapaintulid kami pin magkamit king bie alang kapupusan kayabe mu, angga king alang angga. Amen. O mapagwagi ning patulunan, metung ka karing minuna nang pinili ning Ginung Jesus ban maging keyang alagad. Uli ning katapatan ning lub mu, keka na penibala ning Ginu ing ipalaganap me ing banal a ebanghelyo at makipagkal karing Judio king maling kasalpantayanan, at e pa mipasuklab mamintu king utus ning Dios karing masias a lub a Hentil. Antimo ing depat mu karin king kayarian Espanya king minunang panaun. E pasabing kapasalamatan ing daraun mi pu keka, maligayang patulunan, anti ing kinalat mung tenam karin king Espanya ing kasalpantayanan. Deti ila mu naman mitanam kaniti king miyayaliwang karinan, lalu na keti king balayan mi. Ipanigapu mi pu keka, ingatan mu sa pung manatili't misaplala kareting karinan iting kasalpantayanan a kekang penaral. E sa pu mayayalang kapakalan ing kekang kapagalan. At busan mu ke sa pu king makalunus ming pangayalipan king pita ning laman. Papabalikan mung miyuman ing lub mi king pamaniwala kang Jesus at king kapamilatan ning pamisakwil mi king kekeng sarili at makaparating pamagsane king kabanalan. Miras na ke sa king ligaya karin banua. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Huwebes ning ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun. Kafiesta ning Nuestra Señora del Carmen. Kapat nang aldo nobenang parangal kang Santa Maria Magdalena. Mumuna nang aldo nobenang parangal kang Santiago Mayor. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre Jonathan Raven E. Sison. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu pu anting familia ning Dios, ngeni pu king mitmung kapakumbaban, ganakan tala, pagkalungkutan at sisian detang kekatamung kakulangan, detang kekatamung meging kalabisan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipamilatan na kami sana king arapan mu ning kanunuanan na Virgen Maria, ban king kasaupan ning pamanampun na, mangaintulid kaming miras kang Jesucristo a Anak mu at Ginu mi. Dios a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ginu, gagawan meng patag ing dalan para karing taung mayap. Matulid ya ing dalan a karelang daralanan. Pamintuan mi ing kekang kaburian, at keka bibili mi ing kekaming kapanayan. Ika mu ing bukud ming pagnasan. King bengi ikang pagnasan na ning kakung pusu, ing espiritu atyu kaku, taimtim na kang pagdulapan, potang keka yang atulan ing yatu at ding tau, abalu ra kanita ing kabaldugan ning hustisya mu. Ginu, pagkaluban mu keng kasaplalan ing sabla-sablang kekaming akamtan, bunga na ngan ning kekang daraptan. O Ginu, ding taung kekang pinili, keka lang pepagdusan, at king karelang kasakitan, ika ing karelang ausan. Ika, O Ginu, ing pepasari king kekaming saingsing, anti ke king babaing magkakasakit king keyang pamanganak. Mibibili kami king sakit a karamdaman, dapot ala keng apasari nanuman. Ala keng ikwang tagumpe para king kekaming balen, nanuman ala keng apala. Detang kabalen ming mengamate, subli lang mie. Ding katawan da miuman lang mikabie. Ding sablang matudtud karing karelang kutkutan, miuman lang migising, at dalit lang matula. Nung makananu neng pasagiwan ning ambun ing yatu, makanyan na lang biayan ning Ginu detang malaut nang mete. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Dapot ika Ginu, ari ka kapilan man, ing balang dai e na ka kalingwan. Talakad ka at lunusan me ing Zion, oras na ban keka yang lunusan, ing takdang panaun miras na keka yang sakloluan. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari keti king yatu, pitakutan da ing keyang upaya. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Zion, ipabal na ing keyang degulan. Dalung da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu, ban parating ding e pa mibait munye lang kapurian. Karin ketang santuariu na banua, ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne, ing saingsing ding makasukul dimdam na, at ding miatulan mate timawa na la. Ing Ginu tinando ya ibat banua, ing yatu linawe ne. ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku dinan da kayung kapainawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababa lub, at makatuklas kayung kapainawan. Mayanyang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Mayap at magrasyang abak pu, Among. Pota pung papagal tamu kareng miyayaliwang obra kekatamung arapan king balang aldo na ning kekatamung bie. Madalas ikatamu ngan mekapag-develop tamung habit bang kanita itang pagal tamu maputut ya, o itang pagal tamu makapagpainawa ya ing katawan. Ring aliwa, buri da ing magpainawa la king karelang kuartu, ne pu? Potang mapagal, lungub ya, mulai ya king keyang kuartu. Ring aliwa, potang mapagal na la pu king obra, mumunta la Baguio, magparimla la king Baguio. Atin pung bisang munta king Baguio kanyan kekayu? I-set ta ne. Ne pu, banta makapagpainawa tamu. Ding aliwa, manalbe lang miyayaliwang series king Netflix, mag-binge watching la. Ne pu? A-develop ta la reting miyayaliwang pamikatagun, miyayaliwang apupulayan tamu, potang papagal la ring katawan tamu. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kafiestan na ning Nuestra Señora del Carmen, ing Birhen Maria, ing Indu tamu ning bunduk ning Carmelo. Anting mebaldug king titulung Mount Carmel, ing Indu tamu yang maging patron, no, patrona da ring Carmelitong orden, ne pu, retang metung a religious order, ausan dang Carmelites. At ing karelang inspirasyun, mekua ya pu ketang pamanalangin a malalam ning Propeta Elias karin king bunduk na ning Carmelo. Ita ing bunduk na ning Carmelo, sisimbulu ya anting lugal na ning pamikiugnayan king Apung Ginu. Aganaka tamu pu ing metung a famous story patungkul king bunduk na ning Carmelo, nung nukarin i Propeta Elias, kambe da reting propeta na nang Baal, ne pu, itang pagan god, balamu mika-showdown la pu, ne pu, king bunduk na ning Carmelo. Nung nukarin buri nang patunayan ning propeta na ing Dios na ning Israel yang tutung Dios. At anyang miras la karin, ngara re, agpang ketang kuwentu, ngarang makanyan, 400 plus la dening propeta na ning Baal. At ngana, magdala tamung iyain tamu, ngana ning propeta, potang kai, silaban tala, ne? Isakripisyu tala deting kekatamung ain. Nang panaun da na, o nang time da na reting propeta nang Baal, megsadya lang balamu altar, ne po? At kaybat, lege de itang baka, tabal nung baka ya o damulag ya, ne po? Lege de ita, potang kai pepabasa neng pilang beses propeta Elias iting deting dutung lege da, bang kanita pangsakripisyu da. At ngana, nung ninuman kareng ausan tamung Dios ing magpadalang api, bang kanita silaban na la reting kekatamung ain, apin ya ing tutung Dios. At nanung melyari, reting propeta nang Baal, mengadi la, ulit-ulit, neng kai, pengai da pa ing karerang sarili, penyugat da pa, antimong kapanyausan king karelang Dios. King karelang paganung dios. At ita, patingapun lang memamangagap, patingapun lang memamangadi, pero alang aping dinatang bang kanita silaban na iting ain. Dapot i Elias, i Elias, misan mung aus king Apung Ginu, pepadala ya ing Apung Ginu api manibat king banua, at karin silaban na iting sasakripisyu da ning propeta. At manibat karin abalu da reting tau na ing Dios na ning Israel iyang tutung Dios. So, nanu pu ing akwa tamung aral king bunduk na ning Carmelo? Abanggit ku pu nandin, miyayaliwa tamu pupuntalan, pupulayan, potang bisa tamung magpainawa. King imahen king Biblia, ing bunduk, metung yang simbulu na ning pamakiugnayan king Apung Ginu. Metung yang simbulu ning pamagpainawa tamu king Apung Ginu. Potang mapagal tamu, panintunan tala reng bunduk a sasabian na kekatamu ning Apung Ginu. Nanu la retang bunduk o lugal a malyari tamung pulayan bang kanita apainawa tala ring kekatamung sarili. Malyari king Adoration Chapel, malyari siguru keng pisamban, malyari siguru kareng miyayaliwang shrine. Anung nukarin malyari tayang akaugnayan, aka-encounter ing Apung Ginu. Uling oyan pu ing sasabian na ning kekatamung ebanghelyu kaniting aldo, ikayung anggang mapagal na, ngana, lumapit kayu kanaku at dinan da kayung kapainawan. Pero nung lawen tayang masalese iting sasabian na pu ning Ginu tamung Jesucristo, palapitan na katamu keya. Pero didinan na katamung paud. Didinan na katamung yoke. Balu ye pu ing paud, ne pu, ing apin ya itang lalage da keng tundun da reng damulag, bang kanita manararu ya, ne pu, itang lalage dang makanyan keng keyang tundun. O nanu mung buri nang sabian, at papapuntalan na katamu keya, potang kai, dinan na katamu pang pupusanan. O bala, mamiru ya ing Apung Ginu, ne? Siguru pu, king panlalawe tamu, malyaring, o dinan na katamung mabayat pusanan ning Apung Ginu. Pero ing pung understanding na ning yoke, ketang panaun nang Kristo, aliwa ya. E ya pu kalupa na ning kekatamung understanding, ilage ya kabud king kekatamung batuk, at tang kai, bitbitan taya. Itang paud a sasabian na, itang yoke a sasabian na, usually, itang yoke a ita lalage de karing aduang animalis. Double yoke ngara. E ya mu metung ing mamuat, nune adua la. So, buri nang sabian, pota pu palang linapit tamu king Apung Ginu, tutu, dinan na katamung kapainawan, didinan na katamu namang paud. Pero ketang paud a bibie na kekatamu, aliwa mu ikatamu ing mamuat. kayabe tayang mamusan ing Apung Ginu. And I think that's a very beautiful image a babie na kekatamu. Uling nung ika mu pin namang diling mamuat agad kang pagal, pero potang balu mung atin kang kayabeng mamusan, atin kang kayabeng gagawa, atin kang kayabeng darapat mayap. Akit mu itang aliwa mu ing kapaynawan, nune akit mu naman ing kapayapan king kekang pusu. Because of that reality that you are never alone. We are never alone. So, potang lalapit tamu pu pala king Apung Ginu, didinan na katamung paud a kekatamung pusanan. Pusanan ali magdili-dili, nune pusanan a kayabe taya ing Apung Ginu. Amen. Talakad ko pu. Pakamalan kung kapatad, ing Dios pepakit ne ing maragul nang lugud karing taung binukud na para king keyang sarili. Mitmung tiwala kaniting beluan, nga tamu pung sumabi keya, Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. O mayupayang Dios, o maglalang, keka magmula ing sablang bage, tanggapan mu ing pamagdaun mi kareng kekeng sarili, at ing sablang atyu kekami, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Pasalan mu ke king aslag ning bugtung mung Anak, i Jesucristo, at siran mu ing sablang bage atyu kekaming makayungyung king dewakan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Sakupan mu ing kekang pamisip, amanu at dapat, bang ding bie mi maging kalugud-lugud la keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Ipanalangin mi la ring maralas ming akakayarap. Panuanan mu la pati na reng karelang kamag-anak at kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu pu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ing pamikatawan nang tau ning Anak mung bugtung, makabie sanang maragul a tetagan kekami. Anti ning king pangabait na, e ya mebawas ing linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen. Idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka deting ayampang mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing at makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, ating parangalan at ibulalag da ka kaniting kafiestan ning nuan a Mariang kapilan man Birhen, uling pengagli ne ing bugtung a Anak mu king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ang masayang kakanta. Banua, mipuya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, i Cristo Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing pamilyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pu, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus a tinalkus ning banal a turu, nga tamu ngang mangas manalangin. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan deng kekaming kasalanan at kakulangan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, Lain meng pamayapan ampong pisan metung a nagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ngeni pu masaya tamung ipakit ing mikakan metung tamu king kapayapan. Kaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu pung mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkamalan mu kami sana king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king fiestang kapigaganakan ning Nuan a Birhen Maria, at king pamikatulad mi kaya, mangaintulid kaming maging talasuyu ning misteryu ning pangakabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pu ning kapagmasusyan ning banal a misa, deti pung scapular, mipamie la pu kareng sinimba. Iti pung scapular, simbulu na la ning pangaku ning Birheng Maria keta kareng Carmelito, ne pu. Nganang makanyan nung ninuman kanu ing mateng sumulud o susulud kareting scapular, e ya dumalan king api na ning impyerno. Pero siyempre, e tala mu pu kabud susulud, ne pu. Dapat kambe ning pamanyulud tamu kareting scapular, babayuan tamu naman ing kekatamung sarili. Ne pu, kambe ning pamanyulud tamu kareting scapular, palalaman tamu naman ing kekatamung kasalpantayanan king Ginu, kapamilatan ning kekatamung Nuan a Birheng Maria. Uling anggang 20 lang scapular deng makasulud kekatamu, nung ugali tamu, e ya magbayu, marok tamu ugali. Pota masakal na katamu mu kareni. Ne pu? So, bendisyunan tala ngeni deting scapular. Mananu na sanang ing Ginu, bendisyunan na la reting scapular, nanumang tuturu da kekatamu, saupan da katamu king kekatamung pamaglakbe, anggang miras tamu king kekatamung paintungulan ing bie alang angga. Amen. Amen. Ngeni pu, mipuge tamu king mal tamung Indu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring kekayung familia, Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Malyari ta pung lumapit keni para kareng scapular.